Таптал уонна эрэллээх буолуу бырааһынньыгынан күндү нэһилиэкпит олохтоохторо уонна күндү ыалдьыттара. Бүгүҥҥү үөрүүлээх истиҥ бырааһынньыгынан бүгүҥҥү долгутуулаах Саамай дьоллоох бырааһынньыкпытын аһарга тылы биэриэххэйиҥ Элгээйибит нэһилиэгин аҕа баһылыгар Аркадий Геннадьевич Самойловка баһаалыста. Күнүн буолуохтун күндүм Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар. Дьэ бу эһигини барыгытын ийэлэр уонна кэлэн иһэр аҕалар күннэринэн олохтоох дьаһалта уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэ! Дьэ уонна бу маннык үөрүүлээх күҥҥэ бары кэлэн Маргарита Федоровна, Юрий Муксунович уонна Евдокия Ивановна, Иван Муксунович бу биэс сыллаах тэҥҥэ олорбут үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна бу улууспут кыһыл көмүс кинигэтигэр киирэр үөрүүлээх түгэҥҥитин аҕалыырбытын көҥүллээн. Бүгүн үрүҥ хаар үллүктээх кыһыҥҥы ылааҥы күҥҥэ Элгээйбит нэһилиэгэр улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр киллэрии үөрүүлээх чааһын саҕалыыбыт. Биир сыл бииргэ аймах-аймах утумнаан, көлүөнэ-көлүөнэ ситимнээн биир сыл устата сарын-сарынтан өйөнсөн, дьоллоохтук олорон кэлбит дьиэ кэргэттэри саха киһитэ сөбүлээн истэр сэһэнин курдук эһиэхэ сэһэргиибит. Ол курдук Евдокия Ивановна уонна Иван Муксунович Кииннэр дьиэ кэргэн. Улахан дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ, Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ ветерана, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара Евдокия Ивановна алын сүһүөх кылаас учууталынан олоҕун 42 сылын тыа оскуолатын кытта сибээстээбитэ. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри харыс сир халбарыйбакка Элгээйи орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. Ол курдук тыа сирин оскуолатыгар учууталлаабыт кэмнэрэ дойду уларыйыытын үс түһүмэҕин таарыйан ааспыта. Сэбиэскэй кэм, тоҕуһуон сыллар уонна саҥа үлэ саҕаланыыта. Онтон ыал аҕа баһылыга Ким Иван Уксунович Элгээйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, түөрт уонтан тахса сыл Ленин уордьаннаах Элгээйи совхоз чемпион тырахтарыыһа, механизатора, тыа хаһаайыстыбатын ветеран үлэһитэ. Дьиэ кэргэн норуоппут сайдар кэскилин түстээччи, кэнэҕэски кэнчээритин тэнитээччи. Дэлэҕэ даҕаны норуот төһөннөн элбэх сайдам ыччаттаах, бигэ, тирэхтээх, дьиэ кэргэннээхтэ соччоннон баай диэн уос домоҕо оҥостон этиэхтэрэ дуо? Чөл куттаах дьиэ кэргэн, туруктаах дьиэ кэргэнтэн норуоппут сарсыҥҥы саргытын салайсар хорсун, хоодуот, үлэһит ыччаттар иитиллэн, тэнийэн тахсаллар. Дьиэ кэргэн улахан уоллара Геннадий Иванович 1976 сыллаах төрүөх, суоппар идэлээх. Суоппардаах Сунтаардааҕы автодор тэрилтэҕэ улахан кыамталаах массыына уопуттаах суоппара, түөрт оҕо амарах аҕата, үтүө сүбэһитэ. Иккис уол Евгений 1977 сыллаах төрүөх СВО ветерана, Күүтүүлээх кыыс оҕолоро Нелли 1980 сыллаахха төрөөбүтэ. Саха Республикатын федеральнай казначействотын отделын управлениетын начальнигынан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Үһүс оҕо Олег 1979 сыллаахха төрөөбүтэ. Дьиэ ис-тас үлэтин көрөн-истэн, хаһаайыстыбаны тутан олорор тутаах үлэһит. Бэйэс оҕо Дмитрий 1982 сыллаах төрүөх Элгээйдээҕи баһаарынай сулууспаҕа уоппарынан үлэлиир. Онтон Иван кэлэр. Иван Чурапчы спортивнай оскуолатын тренер-учуутала, Российскай Федерация тустууга спордун маастара, икки оҕо амарах аҕата. Кыра кыыстара Айталина гинеколог быраас идэлээх, икки оҕо амарах ийэтэ. Дьэ, ити курдук таптал биһигэ дьиэ кэргэн, дьон туоната дьиэ кэргэн, оҕо мичээрэ дьиэ кэргэн, дойду эрэлэ дьиэ кэргэн туһунан биһиги. Евдокия Ивановна уонна Ким Муксунович Кимнэр дьиэ кэргэни билистибит. Салгыы экраҥҥа болҕойобут, ол курдук Маргарита Федоровна, Юрий Муксунович Кимнэр дьиэ кэргэттэрин экраҥҥа көрүөҕүҥ. Саха дьонугар төрүт ыал диэн өйдөбүл хас эмэ элбэх көлүөнэ дьиэ кэргэн этэбит. Бу өйдөбүл үтүө үлэһит ыаллар оҕолоро, ол оҕолорун оҕолоро эмиэ кинилэр курдук өйдөөх, санаалаах, бэйэлэрин үтүө холобурдарынан оҕолорун ииппит үлэһит буола улаатыннартаабыт дьиэ кэргэттэри этэбит. Кинилэр дьиэ кэргэн Элгээйи нэһилиэгин биир көхтөөх үлэһит ыала, бэйэлэрин үтүө холобурдарынан өрөспүүбүлүкэ биир ситимнээх тэрийэр тэрээһиннэригэр нэһилиэк, улуус уопсастыбаннай, култуурунай, спортивнай хамсааһынын биир бастыҥ байыастара буолаллар. Маргарита Федоровна өрөспүүбүлүкэҕэ бастакыннан ийэ оҕо киинин Элгээйигэ тэрийбитэ. Дьахтар сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Елочка уһуйаан сэбиэдиссэйэ өр сылларга нэһилиэкпит үүнэр көлүөнэ кэнэҕэски ыччатын ииппитэ, такайбыта. Нэһилиэккэ көмүс саас саастаах дьон түмсүүтүн салайааччытынан өр кэмҥэ үлэлээн, дьон-сэргэ махталын ылан, күн бүгүнүгэр диэри үтүө сүбэһит, нэһилиэгим туһа диэн өрүү сүүрэ-көтө, инники күөҥҥэ сылдьар биир бастыҥ киһибит буолар. Кини олоххо ураты, муударай көрүүлэрэ биһиэхэ өрүү үтүө эрэ холобур буолара саарбаҕа суох. Онтон улахан дьиэ аҕа баһылыга тулхадыйбат тулааһына, суон дурдата, халыҥ хаххата Юрий Муксунович сүрдээх уустук улахан эппиэтинэһигэр Элгээйитээҕи рейс тэрилтэтигэр электромонтерунан үлэлээбитэ. Дьиэттэн тас өттүгэр сыһыан кэпсэтии, ипсэтии, булуу-талыы, оҥоруу, ыпсарыы барыта кини илиитигэр буолан, кэскиллээҕин өйдөөн, Кэриэйэттэн төрүттээх аҕата Ким Кенцин үлэтин салҕаан, уйгу олох төрүөтэ, араас эгэлгэ үүнээйи, олортон сыралаах үлэннэн олорор дьиэ кэргэн бас-көс киһитэ буолар. Олох оҥостуу, оҕо төрөтүү, уопсастыбаҕа туһалаах гына киһи-хара оҥоруу ыал олоҕун сүнньэ. Дьиҥнээх, ыраас таптал, бэйэ-бэйэҕэ истиҥ сыһыантан, киһиэхэ ураты дьиҥнээх, ураты иһирэх иэйилээх, ис күүстээх духовнай тардыһыыттан үөскүүрүн бу сэмэй ыал олоҕо бигэргэтэр. Бүөн сыл эттэххэ дөбөҥ, ол усталаах туратыгар бэйэни ытыктаһан, таптаһан, өйдөһөн, өйөһөн олоруу күүһүн күн бүгүнүгэр диэри ыһыктыбакка, сылаас сыһыан, таптал эйгэтин төрөппүт оҕолоругар, сиэннэригэр, аймах-билэ дьонноругар иҥэрэ, кэрэни кэскиллээҕи түстүү олороллор. Оҕолор бэрт бэрт кыраларыттан дьиэ ис-тас үлэтин барытын толору үөрэммиттэрэ, Борбуйдарын көтөҕөн истэхтэрин аайы эбээһинэстэр үссэбиллэн, улаатан иһэллэриттэн үөрэллэрэ. Туох да диэбит иһин, оҕо киһини үлэ эрэ киһи гынар диэн санааттан бары иитиллэн улааппыттара. Тиһэх чуораан лыҥкыныырын кытта олох киэҥ аартык үктэнии, идэни баһылыыр үөрэхтэри бүтэрэн дьиэ кэргэн хоһуун уолаттара, кэрэ кыргыттара, ийэлээх аҕаларын курдук үрэхтэринэн сөбүлээн, кинитэ суох хайдах инники олоҕум хатыҥы уох курдуга миэнэ мин киһим аналым диэн санааҕылларан бэртээхэй талбыт курдук мааны майгылаах киһилии сиэрдээх үлэһит кыргыттары күтүөттэри утуу-субуу сиэтэн алаһа дьиэлэригэр киллэрбиттэрэ. Билигин бары тус түс-бас хастыы мөҕүлээх ыал бастыҥнара төрөппүттэрин курдук аттыларыгар баары барытын тупсара, сырдата, Үөрдэ, көтүтэ сылдьар дьоннор. Онтон олох тэтэркэй сибэккилэрэ сиэн уолаттар, кыргыттар, кимнэр эбэлээх эйэлэрин тула дьиэҕэ тобус-толору мустан, оонньоон, күлэн, чаҕаарыһан, үөрэн-көтөн, мичилиһэн тырыбынаһа көтөллөр. Улахан сиэннэри бэлиэр үлэһиттэр, устудьуоннар бу дьолу ахсааннарын аахпаппыт, элбии кэлэ турдуннар. Уйгу дьолуйата өрүү сылааһынан илгийдин, маннык үтүө дьону дьылҕа бэйэтэ биэрэр аныыр курдук. Улахан дьиэ кэргэн бас-көс киһитэ Юрий Муксунович Ким күн күбэй ийэ, эйэҕэс эбэ Маргарита Федоровна Сидорова кинилэр көнө судургу майгылара, дьону бэйэлэригэр тардар күүстэрэ, кимиэхэ барытыгар көмөҕө кэлэр уйан сүрэхтэрэ, амарах санаалара, кылгатан эттэххэ киһи диэн үрдүк эйиэгэ эппиэттиир үтүө хаачыстыбалара барыта баар кинилэргэ. Оҕолор улаатан, оттомурбут саастарыгар тиийэн олорон, күндү дьонноругар үтүө сыһыаннара, убаастабыллара сылтан сыл кэҥээн, дириҥээн иһэр курдук. Бу буолар дьол уйата, дьиэ кэргэн бигэ тирэҕэ. Таһыныаххайыҥ Үөрүнньэҥ кэрэгэй дьылҕалар минньигэс мин бэринэйбэр Ылларбыт мөлүйүөн туһабар эн эрэ миэхэҕэ баар буолууй. Миигинниин хаамсарыҥ буоллар дуу, миигинниин сылдьарыҥ буоллар дуу, миигинниин олох дьолун тэҥҥэ үллэстэн, бу буолар биһиги дьоллоох олоробут уйабыт. Дьоллоох уйабыт, дьоллоох дьиэ кэргэммит, бигэ тирэхпит. Дьэ, ытыспытын таһынан биэриэххэйин билин дьоннорбутун кытта ити курдук билистибит, салгыы Орто туруу баран дойдуга этэҥҥэ сырыттахха, күн-дьыл ааһара түргэнэ сүрдээх, таптал уонна эрэллээх буолуу диэн маны этэр эрдэхтэрэ. Үйэ аҥара бииргэ олорбут дьиэ кэргэттэри улуус кыһыл көмүс кинигэтигэр киллэрэргэ тыл бэриллэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын иһинэн гражданнар туруктарын аактатын суруйар управление Сунтаар улууһунааҕы отделын салайааччытыгар Анна Васильевна Григорьеваҕа. Үтүө киэһэннэн күндү Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторо, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин күндү ыалдьыттара уонна биһиги бүгүҥҥү кыһыл көмүс юбилярдарбыт ытыс тыаһынан күндү дьоммутун өссө төгүл эҕэрдэлээн биэрэххэйиҥ. Ханнык баҕарар нэһилиэк бэйэтин олохтоохторунан киэн туттар, кинилэринэн биллэр. Кинилэртэн тутулуктаах биһиги нэһилиэкпит хайдах кэскиллээх буолара. Бүгүҥҥү кииннэр дьиэ кэргэттэрэ диэн бүгүн уопсайынан наһаа ураты күн. Икки араспаанньа тэбис-тэҥ, кииннэр баар биир ыал буолуо дии, оо, биһиэхэ икки ыал. Аны туран икки ыал биир араспаанньалаах эрэ буолбатах бу икки бииргэ төрөөбүт эр дьонноро, эр бэртэрэ. Ыраах да ыраах Кэриэйэ курдук сиртэн сыдьааннанан, биһиги Элгээйибитигэр кэлэн инники кэскили түстүүр ыаллартан саамай дьэ чулуулара туйгуннарыттан биирдэстэрэ буолалларыттан Биһиги элгээйилэр наһаа үөрэбит, дьоллонобут, эһигиннэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Онтубутун биллэрэммит өссө истиҥник ытыстыаһына олох долгуйар үлэҕэ кэлиэхпин баҕарабын. Дьэ, биир сыл анараатыгар 1975 сыллаахха бу убайдыы-бырааттыы Уйбааннаах Дьууруй дьиэ кэргэн буолбуттара эбитэ үһү. Ол саҕана эдэр дьоннор, дьэ кып-кырасыабай кыргыттары Маргаританы, Дуняны дьахантан буланнар, ыал гынаннар, тылларыгар килэн киллэрэннэр бу 50 сыл тухары бииргэ олорбуттарын дьонтон бэйэлэрин сүрэхтэригэр истэһит дьонноро буолуо диэн тураммыт. Күндү юбилярдарбыт, эһиги бэйэ-бэйэҕитин кытта биир дьиэ кэргэн буолбут, 50 сыл анараатыгар бэйэ-бэйэҕитигэр эппит бигэ тылгытын биир да күн этэргэ дылы ыһыктыбакка, мүччү туппакка, улахан дьиэ кэргэн аҕа баһылыктара буоллубут. Ийэ далбар хотуттар. Уонна оттон дьэ тойон аҕалар. Эһиги оҕолоргут элбэхтэр. Кинилэри бука барыларын эһиги олох хаһан даҕаны хаһан даҕаны үлэ үөһүгэр сылдьаҥҥыт иитэн, үөрэттэрэн кинилэр ото бука бары ыаллар бары оҕолордоохтор. Онон эһиги сиэннэргит, хос сиэннэргит өссө даҕаны инникитин элбии, тэнийэ турдуннар диэн туран эһиэхэ Дьиҥнээх дьолу, күүстээх тапталы, бэйэ-бэйэҕитигэр убаастабылы уонна дьэ саамай сүрүнэ күүстээх да күүстээх доруобуйаны баҕарабыт. Уонна эһиги оҕолоргутугар биһиги Сунтаар ЗАГСатын аатыттан итиитик истиҥник кинилэри эмиэ эҕэрдэлээн тураммыт махтал тылын тиэрдэрбитин дьэ бука тиэрдээриҥ. Эһиги оҕолоргут, сиэннэргит, эһигини харыстыыр, таптыыр, дириҥник убаастыыр холобур оҥостор буоланнар, эһиги 50 сыллаах үбүлүөйгүтүн туолбуккут эмиэ саарбаҕа суох буолуо диэбэт да, кинилэр эһигини харыстыыллар, куһаҕантан араҥаччылыыллар, эһигини наар өрүү үөрдэллэр, эһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Дьэ онон бүгүн Элгээйи нэһилиэгэр Сунтаар улууһун Кыһыл көмүс кинигэтигэр 50 сылы эргитэн, хостон иккис эргииргэ киирэргэ, үктэнэргэ, өссө биирдэ ыал буоларга илии баттыы ыҥырыаххайыҥ Евдокия Ивановна уонна Иван Муксунович кииннэри ытыс тыаһынан доҕуһуоллаан сыанаҕа киллэртиэххэ. Наһаа үчүгэйдик кыһыл көмүс устуулга олордуохпут иннинэ манна остуолга халаан дии кытта. Билээрэ. Евдокия Ивановна дьэ үйэтин сааһын тухары олох бу Элгээйибит инники кэскилигэр үлэ бөҕөтүн сыратын ууран элбэх оҕону үөрэппитэ. Уйбаан Муксуунович Дьолох тиэхиньикаҕа сыһыаннаах киһи буоларынан дьолохтоһо өр улахан элбэх ыстаастаах, онон биһиги киэн туттар, убаастыыр дьоннорбут буолаллар. Манна кэлиҥнэр. Билигин Сунтаар улууһун Кыһыл көмүс кинигэтигэр дьиэ кэргэн иккис олоҕун эргииригэр илии баттааммыт салгыы ыал буолуохпут Уйбаан Муксунович. Невестабытын олох кэтэһэбит, күүтэбит. Кыргыттар наар кэтэһиилээх буолаллар. Батта Евдокия Ивановна дьэ мин диэки кэлэрэ. Кэрэ аҥар хойутаабатаҕына кэрэ аҥар буолбатах диэн буолар диэххэ да, дьээбэлэниэххэ буоллаҕа дии. Дьэ, бу курдук Сунтаар улууһун Кыһыл көмүс кинигэтигэр 371 нүөмэринэн киирээри тураҥҥыт, дьэ, бу 50 сыл бииргэ олорбуккутун сыаналаан, бэйэ-бэйэҕитин таптаан, убаастаһан кэлбит ыаллар буоллаххыт. Дьэ, Уйбаан Муксуновыз, Евдокия Ивановналыын өссө да инникитин бииргэ олорон, биир дьиэ кэргэн буолан, оҕолорго, сиэннэргэ, өссө да кэлиэх хос сиэннэргэ күүс-көмө буолан, биир дьиэ кэргэн буолан салҕыы олорорго тылбын биэрэбин диэн этэҕин дуу? Уот. Уйбаан Муксу... Алгыы бииргэ олороммун туох Маладьыас Уйбаан Муксунович Евдокия Ивановналыын бииргэ олоруох буолла Евдокия Ивановна итийдиини өйүүгүт да? Дьэ, ытыс тыаһынан, кыһыл көмүс уруучуканнан ити эппит тылларын бигэргэтэллэригэр манна дьэ Евдокия Ивановна илиитэ баттаан кэбис. Уйбаан Муксуновыз эмиэ көрдөрөн биэриэххэйиҥ. Бу манан бу Дьиэ кэргэн олоҕун иккис эргииригэр киирдилэр. Киимнэр дьиэ кэргэттэрэ Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо Евдокия Ивановна уонна Иван Муксунович ытыс тыаһынан күүскэ күүскэ эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Онно чүө баайы кыһыл көмүс бэлэмнэммит устуулларга бараргыт олоробут. Билигин Иван Муксунович быраатын ынырыах. Иккис дьиэ кэргэммит Дьууруй Муксунович уонна Маргарита Федоровна. Биһиги бүгүҥҥү иккис юбилярдарбыт, кыһыл көмүс ыалларбыт сыанаҕа таххаргытыгар көрдөһөбүт. Олох чахчы сэдэх түгэн бииргэ төрөөбүттэри биһиги. Хаһан даҕаны Элгээйигэ туох хаһан даҕаны ылбатахпыт. Мин манна элбэхтэ сылдьыбытым диэбэт да, оннук хаһан даҕаны буола илик. Онон дьэ, бүгүҥҥү кыһыл көмүс үбүлүөйдээх ыалларбыт Маргарита Федоровна уонна Юрий Муксунович дьиэ кэргэн буолбуттара 50 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ, оҕолоргут бука бары сырдык буолун кэскиллэрэ, дьоллоох буолун олохторо диэн тураммын, эмиэ итинник ыйытыыны олох этэргэ дылы үлэм да быһыытынан ыйытабын. Юрий Муксунович, эн холоонноох доҕоргун, тапталлаах кэргэҥҥин Маргарита Федоровналыын Инникитин даҕаны биир дьиэ кэргэн буолан, оҕолоргутун, сиэннэргитин, хос сиэннэргитин көрөн-истэн, атахтарыгар дьаһаллыы туруортаан, күүс-көмө буолан олорорго эр киһилии олох тойон аҕалыы тылгын биэрэҕин дуо? Биэрэм мал. Ытыс тыаһынан өйөөн биэрэххэйин. Маргарита Федоровна тапталлаах доҕорун тылын өйүүгүн дуо? Дьэ, киимнэр дьиэ кэргэттэрэ 372 нүөмэринэн Сунтаар улууһун кыһыл көмүс кинигэтигэр киирэргэ илии баттыыллар. Маргарита Федоровнаҕа уруучукабытын биэрэбит уонна дьулуманан илии баттаан кэбиһэргэ көрдөһөбүт. Ытыс тыаһынан өйөөн Дьэ, Юрий Муксунович Кукумадан илии баттаан кэбис. Дьэ. Өссө төгүл ытыстыаһынан эҕэрдэлиэххэйиҥ уонна иккис эдэр кыһыл ыалларбытын Иван Муксунович таахтастарыгар баран наһаа үчүгэйдик аттыларыгар турунан кэбиһэргитигэр көрдөһөбүн. Күндү Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо бу кыһыл көмүс кинигэҕэ бүгүн чахчылыы даҕаны олох уратылаах күн. Икки киимнэр, икки бииргэ төрөөбүттэр хайдах курдук үчүгэйий, хайдах курдук кэскиллээҕий. Кинилэр оҕолоро эмиэ эһигини батыһаннар, эһиги бу ылаары турар кыһыл көмүс бэлиэлэргитин салгыы илдьэ сылдьаннар дьиэ кэргэттэрин олоҕо эмиэ уһаатын. Анна Васильевнаҕа барҕа махтал буоллун, салгыы бүгүҥҥү дьоллоох күнү үллэстэргэ тылы биэриэххэйиҥ Сунтаар улууһун баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччытыгар Мирослав Валерьевич Ивановка баһаалыста. Ытыктабыллаах Евдокия Ивановна, Иван Муксунович, Маргарита Федоровна, Юрий Муксунович эһигини Хунтаар улууһун аҕа баһылыгын аатыттан, Хунтаар улууһун дьаһалтатын аатыттан ону тус бэйэм ааппыттан бу ыал буолан олорбуккут биэҕин ылын туолар дьоллоох дьоро күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Дьэ оттон кырдьыктаҕын оттон биэҕин ыл диэн үрдээх оттон бары бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөн, өйөһөн, тапталгыт күүһэ өссө тапталгыт өссө күүһүрэн бииргэ олорон бу биһиэхэ эдэр ыччаттарга, эдэр ыалларга холобур буолан тиийэн кэллигит. Эп оттон уонна итиэҕэ баҕарыллар уопсайынан бу Һунтаарбыт улууһа бу Элгээйи нэһилиэгэ Һунтаарбыт улууһа Саха сирин семейнай политикатыгар бу маннык ыаллар бааллара үрдээх биһиэхэ холобур буолар үрдээх биһиэхэ оттон биһиги киэн туттабыт уонна то үөрэ үөрэ көтөтө кэпсиибит бу маннык ыал баарыттан уонна то баҕар эмэтэ эһиэхэ оттон өссө уһун үйэлээх олоҕу эйдэмнээхтик олоруу дьоҥҥутугар эргэҕитигэр кытаанах доруобуйаны уонна этэҥҥэ буолуу буолууну дьолу уонна хоргуну Оннуттан иннэ диэн тураммын бу Иван Муксунович уонна бу Евдокия Ивановна улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич эҕэрдэ суругун туттарарбын көҥүллээн. Уонна бу уопсайынан биһиги улууспутугар ыытыллар политика биһигиттэн өйдөбүнньүк буоларын курдук боростой буолбатах бу именно бу биир сыл бииргэ олорбут ыалларга диэн туспа именной отон эмиэ боростой сервис куотах оннуттан традиционно туттара туттарааччыбыт оннуттан уонна эмиэ эҕэрдэлээн тураммын туттарарбын көҥүллээн. Онтон Юрий Муксуновичка уонна Маргарита Федоровнаҕа эмиэ бу баһылык эҕэрдэ суруга уонна сертификат туттарыахтара. Онтон итин этэн тураммын бу бары бэркэ билэҕит Сахабыт Республикатын Айсен Сергеевич Ил Дархана Оттон эмиэ бу семейнай политикаҕа төһүрдээх элбэх болҕомтону уурар диэн онно бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бу биһан ыл бииргэ олорон кэлбит ыалларбытыгар бу кииннарга биһиги дьиэ кэргэн килбиэгэ диэн бэлиэ туттарарбытын көҥүллээн Уонна бүгүн үөрүүлээх хонуммут эһиэхэ эмиэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бу аҕа баһылыкпыт Ил Дархаммыт кыһыл көмүс бэлиэтин туттараары тураммын, бу Элгээйи нэһилиэгэр Оһуор социальнай-культурнай киин Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын уурааҕынан бу Оһуор дьиэтэ уонна бу набережнай диэн бу биэрэппит наһаа красивай буолбута диэбэт да биһиги онно дьиэ кэргэттэри чиэстээччибит, эдэр ортоку тастаастаах ыаллары чиэстээччибит. Бу сирбит Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр эбии торжественнай регистрациялары ыытарга олох сокуонунан бигэргэнэн анал миэстэ буолла. Истибит буолуохтаахпыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр ити курдук истибиккит бары сонуннарга билин Ленские столбыга баран ыал буолаллар. Онно өссө маннык Ленские столбыга аан маҥнайгыннан ыал буолбут биһиги олох практически биир дойдулаахтарбыт Баишев Ефимнэ сиэннэрэ ыал буолбута. Сорохтор өйдүүргүт буолуо дебатта Баишева Евдокия уола этэ кыыһа этэ кыыһа быһыла. Уонна буоллаҕына ол курдук эмиэ Дьокуускайга парк культуры и отдыха эмиэ бараннар регистрацияланна. Бу маннык сирдэр Саха сиригэр 15 тухас тиһил баарыттан биирэ бу Элгээйи оһуор киинэ буолла. Тоҕо анаан-минээн бу оһуор киинин туталларбыппытый? Тоҕо диэтэххэ биһиги билэбит, биһиги улууспут өрүс аҥаардыыр, анараа өттүтэ тоххочо, бу өттүтэ Элгээйи. Суол хаайар, өрүс турар. Онтон уопсайынан даҕаны били бу өттүттэн киирэргэ даҕаны Сунтаарга ыарахан, онон бу Элгээйи өттүнээҕи атын нэһилиэктэр, дьиэ кэргэттэрэ, эдэр ыаллар, баҕар кыһыл көмүс ыаллар манна кэлэннэр эһиги Оһуор кииҥҥитигэр регистрациялар кыахтаннылар. Онон эһиги өссө төгүл эҕэрдэлиибит! Дьиэ кэргэн таптал уонна элбэх буолуу бырааһынньыгынан күндү төрөппүттэригэр оҕолоро тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн бэлэх ууналлар. Баһаалыста дьэ күндү төрөппүттэрин таптаан, сыллаан тураннар бу тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн туттараллар. Салгыы дьоллоох сыанаҕа биир көрүттэн өйдөһөр, биир салгынынан тыынар Кииннэр дьиэ кэргэн талыыларыгар дьон барсын көрүөхпүт. Билигин хаартыска түһүөххэйин, ол кэнниттэн дьол барса. Салгыы эҕэрдэлииргэ Элгээбит нэһилиэгин аҕа баһылыгар Аркадий Геннадьевич Кабирихайын Дьэ, ытыктабыллаах Иван Муксунович, Евдокия Ивановна, Юрий Муксунович, Маргарита Федоровна, эһигини бу эн мин диэн өйдөһөн, биэһэн ыла быһа олорон, ылаайбалаабыккыт биэһэн ыла буолбутунан, уонна бу улууспут кыһыл көмүс кинигэтигэр киирбит үөрүүлээх күҥҥүтүнэн олохтоох дьаһалта Элгээйи нэһилиэгин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьэ, маннык үөрүүлээх күннэн эһиэхэ баҕарыам этэ. Дьэ, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна дьэ оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит тапталарыгытынан өссө да уһуннук олороргутугар диэн. Уонна бу эҕэрдэ сурукпутун туттарарбытын көҥүллээ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, күндү ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттарбыт, биир көрүүттэн өйдөһөр, биир сылгынан тыынар кииннэр дьиэ кэргэн толоруларыгар дьол вальсын көрүөҕүҥ. Маргарита Федоровна, Юрий Муксунович Киимнэр дьиэ кэргэн республиканскай бальнай үҥкүү хас да төгүллээх номинаннара буолаллар. Ити онон бу дьол вальсын бүгүн бу үрдүк сыанатта дьэ толороллорун көрүөххэйин. Биир сыл бииргэ аймах аймаҕытыннаан, көлүөнэ-көлүөнэ ситимнээн, бүөн сыл устата сарын-сарынтан өйөнсөн, дьоллоохтук олорон кэлбит дьиэ кэргэттэри, киимнэр дьиэ кэргэттэрин өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ. Уонна дьэ күндү дьоммутун анал олбохторугар түһэн олороллоругар көрдөһүөҕүҥ. Бүгүн кинилэр дьоллоох дьоро күннэринэн Дьокуускай куораттаан бу оҕолоро эҕэрдэ бөҕө ыыттылар, ону көрүөхпүт. Саха дьоно бу үөрүү, эйэҕэс, ис киирбэх, киһи кута-сүрэ тохтуур, дууһатын сылаанньытар ытык эйгэ, нус-хас олох эргийэр киинэ, кэнэҕэски кэскили түстүүр ытык тэрилтэннэ буолар. Биһиги күндү дьоммут Оҕолоро, сиэннэрэ бүгүҥҥү дьоллоох күннэринэн дьэ эҕэрдэ бөҕө ыыттылар, ону бу эҕэрдэни күндү дьонноругар дьэ бэлэх уунабыт. Күндүтүк саныыр, таптыыр, убаастыыр, киэн туттар төрөппүттэрбин, ийэбин Евдокия Ивановнаны, аҕабын Иван Муксуновиһы ыал буолан олорбуккут кыһыл көмүс сыбаайбатынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, бу курдук өйөһөн, өйдөһөн, өссө да уһуннук этэҥҥэ. сылдьаргытыгар. Махтанабын эһиэхэ биһиги дьоллоох оҕо сааспытыгар үөрэнэн, үөрэхтэнэн, үлэһит, ыал дьон буолан үлэлии-хамсыы сылдьарбытыгар. Бу сыллар тухары биһиэхэ мэлдьи күүстээх өйөбүл уонна тирэх буолаҕыт. Ыалдьымаҥ, мэлдьи үөрүү-көтүү эрэ эҥэрдэстин этэҥҥэ буолуҥ. Күндү дьоммун таптыыбын, күүскэ кууһабын. Күндү тапталлаах төрөппүттэргэ ийэлээх аҕабын, олоххо туох албаан олорбуккут биир сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан. Эҕэрдэ күндү дьоммут! Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ баҕарабын эһиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, сайаҕас санаанан салайтаран, бэйэ-бэйэҕитин өйөнсөн этэҥҥэ дьоллоохтук олоруҥ. Эһиги биһиэхэ өрүү күүстээх санааҕытынан, үлэҕэ, үөрэххэ ситиһиилэрбитигэр өрүү кынаттыыр үтүө холобур буолаҕыт. Эһигини биһиги наһаа күүскэ таптыыбыт, эһигини киэн туттабыт уонна махтанабыт. Күндү эбээбит, эһээбит, биэ илиитин наар үөрдэ сылдьабыт. Күндү дьоммут, өрүү үрдүбүтүгэр сырдык күн ыраас халлаан буолуохтун! Күндү ийэбин, эбээбитин Евдокия Ивановнаны, аҕабын, эһээбитин Иван Муксуновиһы өр сылларга өйдөһөн-өйөһөн эйэ-дэмнээхтик олорбуппут биолог сылынан Дьокуускай куораттан кыра кыыскыт Айталина, күтүөккүт Юрий, сиэннэргит Дамир уонна Тимур ааттартан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Баҕарабыт күндү дьоммутугар ыстаал курдук доруобуйаны, мэлдьи үөрэ-көтө сылдьыҥ, уһун дьоллоох олоҕу, биир итини таптыыбыт күүскэ-күүскэ, ахтабыт, сыллыыбыт. По идет, Сиськи собирает и командка идет. Вдруг упала сиська на мышкаю, а я им мишка и нагоню топ. Гуси я не буду сиськи собирать. Я пойду по Волгу, буду кепка копать. Я его Күндү ийэм кэриэтэ саныыр эдьиийбин Маргарита Федоровнаны, күтэрбин Юрий Муксуновыһы ыал буолан олорбуппут үөҕүн сыллаах кыһыл көмүс юбилейбытынан итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн сахалыы сайаҕас эҕэрдэбин тириэрдэбин. Эһиги миигин үөрэхпин этэҥҥэ бүтэрэн, идэбинэн үлэлээн-хамсаан, билиҥҥэ дылы өйдөһөн-өйөһөн сылдьарбытыгар муҥура суох махтанабын. Мин эһигиннэн киэн туттабын. Нэһилиэк, улуус, республика буолар араас культурнай, спортивнай күрэхтэһиилэргэ, мероприятиеларга бачча сааскытыгар дылы көхтөөхтүк кытта сылдьаҕыт. Күндү дьонум баҕарабын эһиэхэ саамай главное доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит тапталларыгар уйдаран, бэйэ-бэйэҕитин өйөһөн, өйдөһөн, уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ. Күүскэ сыллыыгын, таптыыгын, эҕэрдэни кытта балтыгыт Людмила Григорьевна. Элгээйи нэһилиэгин тыыр убаастыыр ыаллара Маргарита Федоровна, Юрий Муксунович Киевлэр кыһыл көмүс сыбаайбаларынан илии-быыстыҥҥа эҕэрдэлиибин. Биһиги дьоллоох дьоммут бачча сааспытын ийэлээх аҕабыт тыыннаах өрө күүрэн өссө үлэлии-хамныы нэһилиэк олоҕор культурнай, спортивнай олоҕор. үтүө суобастаахтык кытта сылдьалларыттан ийэм биһиги киэн туттабыт. Уонна өссө өссө уһуннук бииргэ олороргутугар баҕарабын дьоллоох, үчүгэй, өссө өлгөм олоҕу баҕарабын. Күндү дьоммутугар эҕэрдэ! Эбээ, эһээ, Шанхайтан итии эҕэрдэ! Күндү тапталлаах эһээлээх эбээбит кыһыл көмүс дьиэ кэргэн буолбут күнүнэн эҕэрдэ! Күүскэ-күүскэ таптыыбын, күүскэ-күүскэ убаастыыбын, күүскэ-күүскэ ыллыыбын. Эһи тускутугар биһи дальше больше барыахпыт. Таптыыбын, сыллыыбын, ахтабын. Эҕэрдэ! Кыырыктыйбыт баттахтаах кыһыл көмүс сыбаайбаҕа таҥараттан бэлэх ылан дьоллоох дьоннор тиксэллэр. Күндү эбээлээх эһээбитигэр эҕэрдэ! Эһээ эбээ кыһыл көмүс сыбаайбаҕытынан эҕэрдэ! Күндү ийэлээх аҕабын, эһээбитин, эбээбитин, хос эһээбитин, хос эбээбитин ыал буолбут кыһыл көмүс күҥҥүтүнэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Дьоллоох уһун олохтонуҥ, чэгиэн-чэбдик сылдьыҥ! Күндүтүк саныыр, убаастыыр эбээлээх эһээбитин Кыһыл көмүс сыбаайбаҕыт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Таптыыбыт, ахтабыт, сыллыыбыт! Бу буолар толору дьон уйата. Күндү дьоммут эһиги үлэҕэ-хамнаска баай уоппуккутунан, олоххо-дьаһахха муудараскытынан, үтүө майгыгытынан, төрөөбүт нэһилиэкпит сайдыытыгар киллэрбит дьоһуннаах кылааккытын үрдүктүк сыаналыыбыт уонна киэн туттабыт. Бүгүҥҥү дьоллоох дьоро бырааһынньыгынан күндү дьоммутун эҕэрдэлиир Эльза Яковлева. Баһаалыста, Эльзаны сыанаҕа көрсүөххэйиҥ. Прекрасное далеко. Салгыы эҕэрдэлииллэр Эйээр вокальный ансамбль бүгүҥҥү үөрүүгүтүн эһиги үөрүүгүтүн үллэстэ Ийэкэм диэн ырыалаах эҕэрдэлии кэллилэр. ансамбльтан. Дьэ наһаа үчүгэй ырыа күрэхтэннэ. Сыанаҕа көрсүөххэйиҥ Ксения Гуляева толоруутугар хоһоон ахтылҕан. Бу хоһоон Евдокия Ивановнаҕа ананар. Үгүс сыллар кырыалара чанчыктарбар ыйаабыттар. Күһүн көмүс көмнөхтөрө санныларбар ардаабыттар. Хаһан этэй онус кылаас мичээринэн сыдьаайара, тула өттүм аптаах алаас кустугунан алаарара. Үрүлүйэр көмүс түүннэр көөччүктэнэ сырдыыллара, үүнэр кэрэ чаҕыл күннэр күлүмнэрин аныыллара. Бүгүн кэллим оскуолабар саламалаах дьоро күҥҥэ элэс гыммыт эдэр саастыы илэ көрсөр түгэҥҥэ. Хаһан этэй, онус кылаас мичээринэн сыдьаайара, тула өттүн аптаах алаас кустугунан алаарара. Саҥараны истиэххит дааранна. Ону бырыаны биһиги эмиэ бу кыһыл көмүс районаахтарбытыгар уонна манна кэлэн олорор аҕам аастаах дьоннорбутугар бука барыгытыгар бэлэхтиибит. Дьоллоох киһи сааһырар, бүтэн кэлэр олоҕор, үөрбэт сүрэх тааһырар, кэмэ кэлэр олоҕор, үөр олорор олохтон сааһырартан санныма, Сырдыы ытар саха түстүүн санааҥ суума. Дьылҕан маннык бэлэҕин киһи аайы биэрбэтин, бэккэ диэҥҥин билэҕин, ол эрэҥҥин үөрэҕин, үөр олорор олоххор Саһырартан санныма, сырдыы ыгар саҕахха, түстүүн санаа суума. Дьоллоох киһи саһырар, бүтэ кэлэр олоҕор, үөрбэт сүрэх таһырар, кэмэ кэлэр олоҕор, үөр олорор олоххор саҕыырартан санныма, сыыгынар саҕахха түстүүн санааҥ суума. Үөр олорор олоххор саҕыырартан санныма, сырыыгар саҕахха түстүү санаа суһума. Эҕэрдэ түһүмэҕэ саҕаланар. Интернет ситиминэн өссө биир эҕэрдэ кэллэ, экраны болҕойуоххайын. Өрүс кыһалҕатынан үлэ олорбут эн сылы биир истиҥник ааттаныы. Эһиги тапталгыы, ытыктыы, киһиэхэ дьиҥнээх холобур буолар. Маннык иһитин сууттанабыт, куруук дьоллоох буолан, доруобай буолун. Оттон кытта сиэнэбит, эһик Онно Бүгүн эбээбит уонна эһээбит көмүс сыбайбатын Эҕэрдэ түһүмэҕэ хаҕаланар. Аллараа сыанаҕа туран эҕэрдэлиэххэйиҥ. Олохтоохторо бүгүн бу биһиэхэ кииннэргэ олус улахан үөрүү буолла. Мин күн курдук, ый курдук көрбүт бырааттарым бу уонна Ким Уйбаан Муксунович, Евдокия Ивановна. Юрий Муксунович уонна Маргарита Федоровна. Мин кинилэри бу биэһэн хылыннара биэһэн хыллаахха кинилэри сыбаайбалаабытым уонна бу дьэ бу кыһыл көмүс сыбаайбаларыгар бүгүн олус долгуйан туран үөрэн-көтөн тураммын бу биэһэн сыл эттэххэ дөргө түрдүгэн түргэн бу олор биэһэн сыл олордулар. Дьэ бу туххары кинилэр бэйэлэрэ олус үчүгэйдик бу икки тапталлаах Мар Евдокия Ивановна уонна ити Маргарита Федоровна үчүгэй өйдөөх үлэһит кыргыттар бу мин хотойдор уолаттарбар миигин буоллаҕына бу туох диэччилэр Уйбааны эдьиийэ диэччилэр Дьууруйу буоллаҕына маамата диир ээ Дьууруйга маамам буолар ону иннэ диэччилэр бу кыргыттар киирэннэр мин убайдаах бырааппын хайдах курдук бу биэһэн сылы быһа оҕо бөҕөнү төрөтөн ити үлүгэрдээх дьоллоон олороллоруй. Бу биир киһи Кореяттан кэлэн биһигини алта бииргэ төрөөбүт этибит. Онтон үспүт хаалан бу үһүөн сибилигин кинииттиин, күтүөттүүн, оҕолуун уонна һиэнниин, аймахтыын үс бүтүннүү һектуонча буолан тэнийэн олоробут бу биир киһиттэн, Кореяттан кэлбит киһиттэн. Ол кэлэн бу тоҕуһуон сыл буолла. Кини манна бу Хахаһирия кэлбитэ. Кэлээт даҕаны бу хахалары аһатан, иһиэтэн, дьэ барыта үүнээйиннэн үүннэрэн бу олорбута. Ону билигин бу хааннаах буоламмыт оҕом ити Юрий Муксунович аҕатын тугун салҕаан бу биһиги манна олорбуппут холобура бу таптыыр элгээбит олорбуппут аҕыһуонтун таккаһыл буолла бу Уйбаан биһиги Уйбаан аҕыһуон ортата мин аҕыһуон ээ аҕыһуон хиттит хиттит барда мин аҕыһуон биэспин бүтэрдим Онон бука бары таптыыр элгээбитигэр бука бары олоробут, ханна да халбарыйбатыбыт, дьоннорбутун барыта ити үүнээйинэн үүннэрэн дьэ билиҥҥэ дылы аһатыларыбыт. Онон күндү Элгээйим олохтоохторо биһигини бэркэ билэргит буолуо, бу бүгүн кэлэн дьэ бырааттаах, убайдаах бырааппын үөрүүлэрин үллэстэн бу маннык кэлэн олороргутугар барҕа махтал эһиэхэ Уонна ото элбэх хиэн диэн элбэх, оҕо диэн элбэх, онон өссө даҕаны олоруохпут дьоллоохтук бу кинилэри өссө эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ. Күндүргээ олохтоохторо барыгытын бу дьиэ кэргэн таптал күнүнэн оскуола атыттан эҕэрдэлиибит уонна бүгүҥҥү күн буруйдаахтарын биһиги бары ытыктыыр Евдокия Ивановна, Иван Муксинович, Маргарита Федоровна, Юрий Муксинович эһигини оскуола коллективын оҕолорун ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бу курдук мэлдьи доруобай буолуҥ, олоххо туһаатын, сиэннэр кэлэ турдуннар, хос сиэннэр кэлэ турдуннар. Онон үгүһү элбэҕи эппэккэ, биһиги бары таптыыр учууталбытын Евдокия Ивановнаны бу түөрт икки сыл тухары оскуолаҕа үлэлээн, төһөлөөх элбэх оҕолор тапталларын ылбыта буолуой, убаастабылларын. Онон онон кини үйэтэ өссө уһаатын уонна кыра сэмэй подарок туттарабын. Кыра оҕо ааспыттан бу кииннэри кытары эргистэһэ олорон дьоннорбут отон эмиэ төрдүлэрбит биириттэн кэлэннэр диэбит курдук уруккаттан аймахтаһан баччааҥҥа тиийэн кэллим. Уонна бу Элгээйигэ наар сүбэ-ама ылар дьоннорум, аҕаһаастаах дьоннорум ото кинилэр эрэ буолаллар. Инньэкэнэн убайым Иван Муксуновы, хаҥасын Ивановнаны, Маргарита Федоровнаны, Юрий Муксуновы биэһэн сыл бииргэ олорбут үөрүүлээх күммүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибин. Өссө да уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ, дьоллоох буолуҥ. Бүтүн күнүнэн кумааны түһүлгэҕэ мустубут Элгээйи олохтоохторо биһиги Кутана диэн баар суох эдьиийбитин Евдокия Ивановнаны эҕэрдэлии кэллибит. Биһиги бу Эдьиэй Дуня хаамай улахан убайын Дима кыргыттара буолабыт. Бу Тимэппиэттэр хаамай улахан иэннэрэ бастакы, мин иккис. Онтон бу биһи уйбааммыт баһан аллаатан эрэр оҕаһааспытыгар ыалга күтүөт диэнин хантан булан, хайдах гынан аҕалалларын, күтүөт хайдах буолуохтааҕын билбит киһибит бу уйбаан буолар. Тоҕо диэтэххэ биһи бары кыргыттарбыт кыра элбэхпититтэн дьэ күтүөт аҕалаҕыт, күтүөт аҕалаҕыт диэн бары хадаанньа биэрэллэр этэ. Онон буоллаҕына биһиги бу кэргэн ылбыт үрэхтэрбит аҥаардара бу күтүөппүт Уйбаан, хорҕото баар, Уйбаан курдук көнөлөр, наҕыллар, үлэһиттэр. Инньэ диэн туран бу эдьиийдээх убайбытын, күтүөппүтүн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Бу кинилэр ыал буолар кэмнэригэр биһиги саҥа первый класска киирбит кып-кыра оҕолор этибит. Онтон бу билигин хааһыран турабыт. Эдьиийбитин уонна күтүөппүтүн өссө төгүл дьоро күммүтүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу Дуня һыбайбата буолбута. Онно буламат диэбиттэрэ дьоннор кэсэтэллэрин истэбит. Үс холодильник киирбит, били кыыс биири биһиэхэ биэрэр диэбитэ. Ол холодильник билигин да баар. Турар билигин даҕаны. Оны ханныгын. Дьэ уонна бу кыра эмэ бэлэхтэрбитин туттаран бу бэлэхтэрэ. Күндү бииргэ үөрэммит табаарыспытын, доҕорбутун Дьууруй Муксунугу, оттон биһиэхэ Дьууруйу, уонна кини бииргэ бу биэһэн сылы быһа бииргэ эннинде сиэн кэлэн олорор Маргарита Федоровнаны илиитэ кэлчиппит биһиги. Ону бу бүгүҥҥү дьоро күнүнэн кинилэри бу кылааһынньыктара тартан эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Кинилэргэ өссө даҕаны уһун дьоллоох олоҕу, доруобай буолун уонна эппиттэрин курдук оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит эһигини куруук үөрүүлэринэн эрэ арчылыы сырыттыннар. Диэн баҕаран туран биһиги кылаас аатыттан эмиэ бэлэхпит Электростанцията ветеран уонна эдэр коллегаларын аатыттан биһиги Юрий. Муксуновы уонна Маргарита Федоровнаны бу үгэн ааттаах бииргэ олорбут юбилейгитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, эҕэрдэлиибин көҥүллээх уонна оттон эһиэхэ өссө да уһуннук олорон олороргутугар уонна уонна бэйэбит били коллектив аатыттан кэрэһэбин бэлэхпин туттарарбын көҥүл. Убастабыллаах Евдокия Ивановнаны, Уйбаан Муксуновыһы, Маргарита Федоровнаны уонна Дьулуй Муксуновыһы бүгүҥҥү кыһыл көмүс үбүлүөйдээх бэлиэ даатаҕытынан ис сүрэхпититтэн Елочка уһуйаан коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Эһиги элбэх үтүө ыччаты иитэн, үөрэтэн таһаарбыт, олоххо дьулуургутунан, үлэҕэ тапталгытынан биһиэхэ холобур буолаҕыт, буола да туруҥ диэммит чыкылгастык этэн туран коллективпыт аатыттан сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн таптыыбыт, убаастыыбыт, сыллыыбыт. Күндү Элгээйи нэһилиэгин убаастыыр ыаллара Евдокия Ивановна, Иван Иванович, Маргарита Федоровна уонна Юрий Муксунабыс бүгүҥҥү дьэ кыһыл көмүс кинигэҕэ киирбит биоман сыл эн-мин дэһэн өйөһөн дьоллоохтук соргулаахтык олорон кэлбит үтүө мааны күҥҥүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун! Бу биһиги Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан фольклор түмэлин кэлэктиибин аатыттан биһиги Зверев биир эмиэ саамай үчүгэй үҥкүүһүтэ Маргарита Федоровнаны уонна кини олоҕун аргыһын Дьууруй Муксунабыны бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэринэн өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт кинилэргэ уһун дьоллоох олоҕу үйэ уһун дьоллоох үйэни баҕарабыт. Күндү Маргарита Федоровна Юрий Муксунович, Эһиги бииргэ олорбуккут диэн сыллаах өрөгөйдөөх, үөрүүлээх күммүтүгэр истиҥник эҕэрдэлиибит. Оҕо оҕо төрөтөн, сиэн бөҕөнү көрөн, хаһаайыстыба тэринэн нэһилиэккэ биир бастыҥ ыал буолаҕыт. Общественнай олоххо, спортка, эдэр ыччакка холобур буолаҕыт. Оҕолоргутун, сиэннэргитин олох муудараһыгар, үлэҕэ көҕүлүүргүт үөрэтэҕит. Биһиги Елочка детсад ветеран үлэһиттэрэ истиҥ илдьиппитин ыытабыт уонна киэн туттабыт эһигиннэн. Дьоллоох буолуҥ! Уонна бу сэмэй бэлэхпитин туттаран. Күндү Маргарита Федоровна, Иван Муксунович, биһиги дьиэ кэргэн аатыттан, Уйбаныттар дьиэ кэргэн аатыттан Дьүрүй извиняюсь, кулаабын диэн Дьүрүй Иванович, Муксунович биһиги эһээбитин кытта Иванов Владимир Кузьмичтыын бииргэ волейболлаан, элбэхтик күрэхтэһэн, онтон уолбут Ваня биһиги эмиэ паапабытын Владимир Владимировичтыын бииргэ алтыһан, табаарыстаһан, кииккит Люда, мин землячкам, онон чэ биһи дьиэ кэргэн, онтон сиэммит Марина биһи оҕолорбут одноклассниктара буоланнар биһиги дьиэ кэргэн ото эмиэ быһыбээстээхпит диэн бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Уонна оттон биһиги чахчы бу нэһилиэккэ сөптөөхтүк олорбуппут диэн эмиэ бэйэбитигэр отчуот бэриннибит. Уонна оттон бу Аҥардас чиэстээһин иҥнэрэ диэн буолбакка, маннык нэһилиэнньэҕэ ыытыы бу эдэр ыччаттарга, саҥа ыал буолар дьоннорго эмиэ биир били туох курдук уопут атастаһыыта холобур курдук буолар. Онон биһиги олохпутун бу көрөннөр, бу чахчы бөһөккө олорор, оттон ыал барыта эриэдэхси олорбот, үйэбит тухары бэйэ-бэйэбитин кытта өйдөһөн, өйөһөн син биир үлэ бара турар. Олоруохха дылы, онтон туох да били кылаан олоробут игин диэн олох киһиргэммэккэ бэйэ-бэйэбитин убаастаһан уонна мин биһиги этиэхпитин баҕарабыт биһи нэһилиэккэ өссө элбэх ыал элбииригэр, ол туһугар бу маннык мероприятиелары оҥорон өссө даҕаны нэһилиэккэ элбэх ыал үксүүрүгэр баҕарабын уонна оттон хаамай кылаамнайа бэйэ-бэйэни өйөнсөһүү уонна бэйэ-бэйэни убаастаһыы бэйэ-бэйэбитин олох убаастаһар кэммит буолла билигин онон уонна бэйэ-бэйэбитигэр махтанан, хайҕаһан, таптаһан олоруохха диэн ыҥырабын уонна оттон дьэ барыгытыгар барҕамахта уонна оттон ити библиотекаҕа фуршет тэрийдилэр оҕолорбут онно кэлэн чэйдээн бараргытыгар көрдөһөбүн. Дьэ, Маргарита Федоровна фуршекка ынырда.